Txog sij hawm lawm, Nkauj Nyab tawm los hauv no. Cas koj ho nyob ntawm no? Lub rooj tshoob no yog kuv lub, ua li cas kuv ho tuaj tsis tau? Koj txiv, tus ntawm no nws yog kuv tus niam hluas xwb, kuv thiaj li yog koj tus poj niam. Tus no yog koj tus niam hluas los? Yog lawm los mas, nws yeej yog kuv tus niam hluas, tiam sis nws twb muaj ib tug hlub lawm. Yog li ua li cas koj ho noj tsis tau txiv daj? Ntshe yog hnub no muaj ntsis noj es kuv thiaj li tawm pob xwb os, kuv yeej nyiam noj txiv daj tshaj. Koj tseem dag nws thiab, hnub ntawd koj txhob txwm ua li ko kom koj tau hloov kuv qhov chaw no puas yog? Koj tus hlub xav tias kuv yog koj no nws twb qhia rau kuv tas lawm. Tus hlub, kuv thov txim os, kuv paub kuv txhaum lawm, koj nrog kuv rov qab mus tsev na. Kuv tsis yog koj tus hlub na, kav tsij tso kuv cia. Txaus lawm, kuv tus poj niam kuv tseem tsis tau paub thiab los? Tsis yuav txog nej hais. Koj niam. Niam hluas, kuv yeej paub zoo hais tias koj ntshaw nyiaj heev li, tiam sis ua li cas koj tseem xav txeeb kuv tus txiv thiab? Yog koj ntshaw nyiaj ua luaj li ces koj tuaj thov kuv, kuv mam li muab rau koj. Tsis tas koj yuav ua txuj ua kuv los txeeb kuv tus txiv li os. Ntsej muag, ua li cas koj tseem tsis paub kuv thiab? Cas koj yuav ruam ua luaj, muab koj ntaus kom tuag kiag. Koj tab tom hais leej twg? Koj txiv. Koj tus niam hluas ua li cas ua tej yam hauj lwm no xwb es twb ua tsis tau li. Tseem xav txeeb kuv tus txiv thiab los? Sov tas lawm ces kav tsij tso khib nyiab coj mus pov tseg los mas. Kuv tsis xav kom nws nyob hauv lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Txij hnub no mus kuv yuav yog niam los pav lawm. Koj puas paub ua na? Yog tias tsis paub ua ces cov tib neeg los ua rau kuv. Thov txim niam los pav, kuv mam li kom lwm tus los ua rau koj. Cas ntxim ntxub ua luaj li. Yuav tsum ua kom zoo li no pob. Tsuas yog koj zoo siab xwb, niam laus. Koj tsis tau tuag los? Ua li cas kuv ciaj es koj tsis zoo siab los? Koj tseem kav los ntawm no thiab, kuv yuav tsis cia koj tseg li. Lub rooj tshoob no yog kuv lub na, yog koj lam ua txuj tias koj yog kuv xwb no. Thaum ntawd koj tej tau ntaiv ces kuv ham tsis muab hlawv tas lawm los mas. Zaum no koj hais xwb seb leej twg yuav ntseeg koj. Yuav tsis muaj leej twg paub hais tias kuv hloov koj qhov chaw lawm. Koj vwm lawm los? Kuv tus niam laus kiag los kuv twb kav tua, koj sim xav seb muaj qhov twg kuv tsis kav ua lawm. Txij hnub no mus kuv yuav yog niam los pav, koj yuav yog ib tug neeg daj tsaig los ntxhua los pav xwb, yuav tsis muaj leej twg ntseeg koj lawm. Ua, muaj teeb meem dab tsi na? Ua li cas ob tug ntaus zoo ib yam li? Koj ua dab tsi no? Tus neeg no ces ntshe nws tsis muaj siab ntsws los, nws tus niam laus los nws twb tua tau thiab. Tsis yog zoo li nej pom no. Koj txiv, koj yuav tsum tau ntseeg kuv. Tsis yuav hais dab tsi ntau lawm, koj twb dag kuv ntev ua luaj li tseem tsis tau txaus thiab los? Txog caij koj yuav hais qhov tseeb lawm. Hmoov zoo qhov uas nej coj tuaj ntxov. Kuv tus poj niam ua li cas kuv ho tsis paub no? Txhua yam no yog kuv txhob txwm ua xwb, kuv yuav ua kom txhua tus paub hais tias nws yog ib tug neeg phem zoo li cas. Koj txhob poob siab, tag kis yog wb rooj tshoob, kuv mam li qhia rau txhua tus paub. Tso kuv. Koj niam, kuv thov txim nawb, cia koj ntsib kev txom nyem lawm. Yog li kuv saib koj yuav ua li cas. Koj puas kam ua kuv tus poj niam? Tau ua koj luag thiab tau los hlub nrog koj. Txhua txhua tiam kuv thov los ua koj tus. Xam los rau cov niam tsev los yog tias cov poj niam nws muaj teeb meem txog coj khaub ncaws dawb los yog tias cia nws coj khaub ncaws dawb ntev ntev ua rau mob loj loj tuaj, nws coj los mus rau hauv lub tsev me nyuam cia li mob tsev me nyuam, tsev me nyuam poob qis tej no tej. Nej tab tom nrhiav tus dej tus tshuaj los yog nej tab tom nrhiav txoj kev tawm rau nej, tab sis mas nws nkaus yus nrhiav ntau yam tshuaj mus cas los nws pab tsis tau rau yus li. Ntawm peb lub xum nus les xu phaj no no ces nws muaj tus tshuaj ntsuab zoo zoo los pab kho los pab rau cov niam tsev nws muaj teeb meem mob yam li kuv hais no no yog vim tias peb twb muaj cov niam tsev los yog tias cov poj niam nws mob yam no los coob leej coob tus, nws twb los siv txog tus dej tus tshuaj no es nws zoo los lawm coob leej coob tus no yog. Kuv coj coj khaub ncaws dawb, kuv noj koj tus tshuaj no Kuv zoo lawm es kuv tus ua koj tsaug na, es kuv lub ncauj plab los nws mob mob ntawd nws zoo lawm. Kuv tsis pom coj khaub ncaws dawb tsis ntxhiab tsis phem thiab mob mob plab mog los kuv tsis mob lawm. Kuv twb noj tau zoo lawm na, es kuv tuaj ua koj tsaug li no. Es yog hais tias leej twg muaj mob ncauj plab los yog mob tsev me nyuam los yog mob coj khaub ncaws dawb tsw tsw ntxhiab thiab tsw tsw phem thiab nws mob mob plab mog, ib yam hais kiag lo lus txaj muag nrog txiv neej pw es nws mob mob plab mog ces yuav tus tshuaj no mus noj, kuv noj es kuv zoo lawm na, kuv ua koj tsaug ntau ntau.